Comunidade e a capital Dili ameaça se ela participa em eleição segunda volta, também ouçam lá e a do selo transporte para o município. Comunidade de Behela e a capital Dili hatou preocupação, né? Também a eleição primeira ronda foi na Lais, né? Governo la facilita a comunidade e a capital Dili pode ir votar em município. Também né? Comunidade ameaça se ela participa em eleição segunda ronda. Banghira governo la facilita transporte. Acontece na segunda ronda de clube bot será turra muito ba para poder de tona ida magba de tona do que mi hala o segunda ronda a ter os amisar na vem mansan. Viajem ba votar fo depois de liu estudante sira. Agora precisamos osan viajem agora se ba mag desastre uma tão insa. Pois lá com tempo se ser no estudo. Balu ba transporte lá ia depois fila maimos transporte lah ya, ansan itu exemplo tarian san di luar area rural sih saat sampai penlay sign. Amin yang mus agora problema mak ida fila main transporte lah ya, transporte umum lah ya, ni yang insa. Kira bah main mus presija osan ta, sebelah karet antau musa musa ba, gubernur tu ni, emas ini mal lahalo biaya masinnya, rai beli galas, botai ya. Tambah itu halo dia aja mbak main mus persija osan mus persija energi yang makas mbak main mus beli kolam mau osan beli kotoran mbak main mus persija osan sih tambah usi mus palus badili $8. Hatamba preocupação ne diretor geral sekretariado técnico administração eleitoral Asilino Manuel Branco Hateten governo se buka alternativa konaba unsa mobiliza eleitor sira hodi vota i heideidak nia municipio. Para fila vale va ser en nia municipio para cara vota vale. I lei continua até te kata ka basita saun siras nei tala bele atende sira tu vota hena ba tamen ale haone kata ka dari datang kata ka se lahir registro form baia baia vota saun hia paralelo haone kata ka se kolabora hamotu ko através de brigada sira tu informa baia itani liderança comunitari ita vota sira tu lu ho informação atu itani nia cidadão eleitor sira mak neste momento ho kartão eleitor unidade geográfica idiak nia suku idiak nia munisipio atu perparan lori fila faleba vota ia diak nenia suku diak nenia musibu. Antes ne Presiden Republika Francisco Guterres Luolomos preocupa hotasa participasang komunidade iha eleisang primera ronda tambah sidadang rihun atu suraresin makla partisipa. Eleisang presidensial primera ronda nebe halau iha sabadu lorong san resensia fulane kandidatu mais votado mak Zé Ramos Horta ho votus hamutuk rihun atus tolu resin ho persentu hat nulu resin nen virgula lima nulu resin walau. Tuir mak kandidatu Francisco Guterres Luolo ho votus rihun atu sida resin ho persentu ronu resin 2,1 resinen. Abraung Amaral, GMN.